de La Isla Crew. Es todo un conjunto. Bueno, no sé si vamos a ir a un corte o seguimos. Para mí es invitarlos que arrimen el banquito como hicieron otra vez y charlar un poquito y Una- capaz que se canten otra Muy vez. bien. Ida y vuelta ahí, un par de Excelente. preguntas. No sé cuántas técnicas tienen pensado. Vamos a ubicarlos. Las que ustedes quieran. Yo lo de Mirta. Qué grande, qué grande. La comida todavía no llegó, pero. Bueno, Mientras haya de tomarnos un problema. seguimos Jack entonces tampoco vino hoy. Con Carpeta. Con Carpeta. Estamos acá también al amigo Aaron, la mascota de Green Sound. Que siempre está. Y American Stafford de la banda. Debe ser el único programa de radio que sale con un perro en el estudio, todos los programas. Como, No se le como ha el de dado- Mario Gutiérrez, pero No se le ha dado por decir nada no es todavía. amigo. En cualquier momento participa de la Ah, radio. sí. Bueno, muchachos, no sé, lo primero que se me ocurre preguntarles es cómo empezó todo esto. Bueno, En una esquina, es así que todos Sí. empiezan en la calle, ¿no? Sí. Bueno, en realidad con sí. la ondita del skate, pantalón ancho ahí, como lo dice el famoso documental. El famoso que hizo acá en documental Amigo. que solimos hacer de Silas. Famoso Y bueno, documental. y estaba así, escuchando un poco de todo. ¿Desde qué edad? ¿Adolescencia? Sí, ¿Antes? Preadolescencia te diría Sí, yo en mi sí. caso, no sé, yo creo. Ahora, ¿cuántos años tenés de ahí con el micro ya? Con el micro ya como 11. Fa. 11 años. ¿Vos, Santino? Y el Santino anda ahí Y también. yo ando, sí, un poco menos, pero Ahí. 9, 10 entre Cerca los de la 9 y los 10. década. Sí, Pero está. cerca de la década. Qué lindo. Primero, me imagino, se habrán acercado al rap como oyentes, ¿no? Sí, como obviamente. Por supuesto. admiradores. Por supuesto. ¿Y qué escuchaban allá en esa época? Y lo que llegaba acá en esa época era Cypress Hill, Cypress Hill mucho. Eminem, Wu-Tang Clan, Wu-Tang Tupac. Clan. Vieja escuela. Sí. Una cosa te lleva a escuchar otra. En y ta. inglés, casi todo en inglés. Vieja ¿no? escuela, Sí, Todo. al principio en sí, después principio tu sí. mente se va expandiendo y vas buscando Sí, más cosas. vas explorando. buscando más cosas, seguro. ¿Y Igual vos? otras más influencias son en inglés. Eso. Sí. Tenemos la voz al fin otra vez de Roger. R. Seguía dando vueltas. De este como lado dando del cosas. estudio, pocas veces lo tenemos. Pocas veces. Pocas veces. Vos, Roger, vos sos más bien de No, otra no. generación, ¿no? Te llevas un par de años con los gurises acá. Sí, 2002. yo nací en el 91. Y No sé Sí, ustedes bueno, si quieren no, decir la edad, ¿viste? Estamos Son estamos 23 cerca, años. estamos cerca, son unos añitos. Sí, las unos 3 29, años. por eso. Yo soy del 88, así que estamos Ah, ahí, vos 2 estás ahí. añitos, cada uno nos Una llevamos. Ahí va. Pero yo creo que la iba historia fue medio que así de la isla, el Silas empezó a rapear él, Sí. o sea, ya Claro, rapeaba. Silas ya rapeaba. Después Santino empezó a rapear con Silas. Ahí va. Ese al cuadrado se Ahí formó va, ahí. ese Ah, al ese al cuadrado. cuadrado, Era qué una mini momento. banda. Era la S con el 2 arriba. Santino exponente Silas. de dos. Yo lo primero que Qué me va. acuerdo ver a rapear a Silas una vez, que creo que era con el Pato, aquel amigo Un tuyo. amigo, sí. Yo estaba con Mañana va Marcelo para casa. Falket y me acuerdo que metíamos mucho rap. El chelo. Escuchar, sí, con el chelo. Y tal, lo vi rapear una vez al Silas, pero después empecé a rapear con Santino. Y después dijimos, bueno, pero pará, Fusión. ya estamos los tres. Vamos a darle para Los adelante. tres vamos a únicos darle- raperos del barrio. Vamos a tenían darle juntos. forma. Claro, de la zona. Fueron años de la zona. hacer freestyle. Ahí sí Sí, sí, representar después. se arrancó todo Mucha era improvisación. Años de freestyle que Improvisación. los Desde grabábamos y los improvisación. pasábamos a la gente y terminaban siendo temas, porque Claro. la gente se los sabía. Como una práctica, digamos. Antes, Sacábamos así. discos de improvisaciones. Sí, discos de Entonces, al improvisaciones escucharlo para repartir tanto, en de verano, loco, la ¿viste? gente. Claro, Artista sin ¿Y diploma. vos ya tenías el estudio acá, artista Roger? sin Yo diploma, empecé, en ahora realidad es- yo empecé el estudio por la Isla Crew en realidad. O sea, siempre yo tenía en la casa de mis abuelos la batería así en un garage, que lo había taponeado Típica todo con batería colchones con- y todo. Pero después me puse a rapear y ahí dije, no, quiero hacer el estudio y empecé a hacer ritmos y fue Y en te realidad copaste. más bien por la isla. Un tipo colgado, el Roger. Y ¿no? después Sí, sí, me sí. junté Un con profesional. el Moca No deja nada por la a mitad. hacer música. Después Qué genio. cambiamos el barrio de escenario por Green Sounds. Claro. Todo haciendo un poco más profesional y La bueno, isla que Como todo. pero en tal vez principio- algunos no lo sepan, es un barrio, no un barrio oficialmente, pero es como una parte del claro. Parque Rodó. Un subbarrio. Que Un barrio ahí. va de Boulevard Artigas, ¿no? Sí, hasta, los límites que son digamos- Boulevard Artigas hasta, digamos, lo que es la Rambla Sí. y Sarmiento, entre Sosa, ¿no? Sosa Sosa. y más o menos el museo antes de que arranque el Ahí Parque va. Rodó mismo. Ahí, Una eh, zona muy Son linda de 21 Montevideo. manzanas. Sí, las 21 pueden- manzanas. Las pueden 21 encontrar en Paraíso, el Google Maps. 21 manzanas. No, yo 21 manzanas de la isla. con el tema de la edad, Roger, yo iba por el lado de que capaz que vos cuando arrancaste escuchabas un rap diferente o no No, porque no. lo escuchabas No, de porque capaz que todos enseguida lo escuchamos contaminamos. rap Porque con- lo influenciamos fuerte. Claro. Y aparte escuchamos rap viejo, yo Sí. también empecé escuchando rap viejo. De los 80, ¿Cómo? 90 hasta 2000. De hecho, hasta Beastie el día de Boys. hoy escuchamos Beastie mucho Boys. rap Arrancando viejo. por lo Sí. que
Yo Claro creo que que sí. lo bueno Be es real, escuchar, a muerte. escuchar lo que sí, escuchan, sabes. lo que a vos te gusta escuchar. Oh. Sí. Ah. Deep Ahí, shit. Capo, menos mal que tengo mi banda, vos. ¿Y cómo es el trabajo ese, digamos, mental o de práctica de pasar de escuchar en inglés, a hacerlo uno mismo en español? Yo creo que fue lo mejor que pudimos hacer porque si yo mi primera influencia hubiese sido en gallego o algo así, Estaremos no locos. tendríamos nuestro como que Tu estilo acento propio, ¿no? y todo, como la influencia es en La inglés. impronta allá. Claro, la influencia es en inglés, pero rapeamos en español, entonces no, Y tenemos nuestro estilo, no no, le copiamos a parecemos- nadie. O sea, Claro, la influencia sí, sí. por otro lado. no parecemos ni cómo es que se llama, los estos de República Dominicana, ni Claro. Es un estilo único, Claro, como ni tampoco muchos los grupos. gallegos. Sí, como muchos grupos que hay acá, ¿no? En Sí. realidad como Esto como que- creado desde la Claro. primera nota que hace él, el Roger, hasta que apoyamos el lápiz en la cuadernola, es todo creado por nosotros. Corazón. Qué bueno. Lo que Cuando tiene se la puede. influencia del inglés, que claro, como vos, o sea, no, digo, por lo general vos cuando creás un grupo o lo que sea, siempre tenés una influencia y en base a esa influencia sacás muchas cosas de eso. Claro, Muchas ideas, hasta quizás ritmos y lo claro. que sea. Seguro te ejercita el oído de repente de, Claro, de otra pero- manera. De la manera que al ser en inglés, básicamente el 100% de la influencia que tuvimos, como que traducirlo al español, tenés que crear todo algo de cero, no podés, Sí. podés y, y lo que más también te influye es el flow que vos vas tomando con el micro, ¿viste? Yo, Claro. o sea, mi flow no era el mismo hace 6 años, cuando hace Obvio. 2 años rapeábamos, Sí. ni cuando hace 10, ni va a ser cuando dentro de 15 años Ni las rapeemos. voces. Claro. La voz va a ser distinta porque va a ir cambiando y tu Más flow- cascadas, seguramente. Seguramente sí. Las Sí, primeras sí, la vida grabaciones nos trata yo tan tengo amablemente. voz de niño. Cambiando todavía. la voz, el rapero, ¿no? O sea, Exacto. mal. Y en la salida a la cancha, digamos, ¿sienten que se complementan entre sí los estilos de ustedes o digo, son diferentes todos entre sí, diferentes, ¿no? son diferentes, Totalmente. son diferentes Totalmente. y se Son todos unen. distintos. Y las voces también son distintas. Es como que no puede haber ni uno más ni puede haber uno menos. Falta algo, si no. Sí. Se notó en un toque que 3 es Santino no tremendo pudo ir número. por un tema fuerza mayor, pero está. Pudimos remarla y faltaba. Es que claro, faltaba Santino, acá. es como dice Cira, ¿no? Al salir de adentro, ¿no? Sí, no, es como que cuesta cantar la canción del otro, está. Hay que hacerlo, bueno. Pero estaría bueno que el mismo. ¿sabes? Y se vende así como decía él, proyectando a futuro y no se piensan ustedes sin el rap o sí. No, yo sin creo- el rap no me pienso. Yo personalmente y creo que el resto del grupo tampoco. Sin el Aunque rap no, digo, es algo que nosotros. se lleva hasta la muerte. Esa Obviamente, enfermedad no la obviamente, perdés No nunca, la perdés, ¿no? la No. podés apagar un ratito, Tiempo. se te apaga, se te queda ahí y después te vuelve un poco la enfermedad, pero. Son como los parches esos de la nicotina, ¿no? Exacto. Un ratito te salís del Un paso, ratito pero zafás, pero- después tenés que volver. Digo, obviamente nosotros lo que hacemos no lo hacemos con ningún fin de lucro ni nada. Claro, es un hobby, cada uno de nosotros se dedica a una actividad. Seguro. Digo, y no, obviamente no pretendemos Pero vivir de respiramos esto, hip hop todo el tiempo. pero Claro. todo el tiempo hip hop. y- H-I-P, claro. H-O-P. Lo hacen para Lo que disfrutar. que nos hace Sí, disfrutar a disfrutan. nosotros y creo que a la gente, que por lo menos es lo que nos ha Sí. expresado la mayoría de la gente, Sin es dudas. que se divierte y los toques que hacemos son para divertirnos o para hacer alguna colaboración con alguna crew amiga y ese tipo de cosas. Y bueno, y estar en la movida es lo que a nosotros nos gusta del rap y los que nos mantiene el espíritu del rapero prendido siempre y esa enfermedad de Expresarse también. Y... expresarse también, por supuesto, porque digo, cuando empezó todo con los freestyle y las salidas nocturnas y las garrafitas de vino y con el Jonah, producer, con toda esa gente. Una banda grande, la que- Isla Crew no son solo tres. Claro, digo, Claro. va mucho Claro, más, no abarca son mucho tres. más. Es Sí, un sí, equipo. sí. Es un equipo entero, pero lo que lo representamos, lo que lo expresamos rapeándolo, digamos, con este estilo musical, somos nosotros tres. Sí. Digo, Y pero hay- va más y allá. hay un Hablamos grupo por- de hablamos gente por que, todos que, también. digamos, no es ni Claro. artista y que está ahí. Sí. Eso es lo que forma está parte lindo, de la es como crew. eso es el submundo de las crews. Los ¿no? raperos son tres, pero la crew son En mucho la más. crew somos mucho más. sí. Lo he lindo visto, de- lo he de visto. hecho- Explicarle a la gente, ¿no? Que capaz que no tiene mucha idea de qué es una crew, capaz, ¿no? Claro, igual hoy en día como que lo de crew con todo lo de grafiteros y eso también Claro. está como más... Tiene más Son significado. como banda, Sí. familia, grupo. No Es sé. triple, Es una definición tripulación. ambigua. Sí, La textualmente es de un tripulación, barco, sí. eso. Crew. Va por el lado también del hip hop más que del rap, como el rap es una parte del Claro, hip hop, ¿no? Es la como toda una expresión. O sea, el filosofía. hip Claro, hop, o sea, una forma de el hip vida. hop es el movimiento y todo, y el rap es el La expresión musical. ritmo y poesía. Ahí, Claro. Rhythm and poetry. Rhythm Es and poetry. el rap, o sea, el hip hop es todo, Es el muy que bien. La grafitea, cultura completa. El biker, Claro. ¿no? La cultura completa es el hip hop.
Ahí va. Y el rap es. Está el DJ, el grafitero, Claro. el que baila. Sí, Claro, el que breakdance. Ahora está el beatbox también. Y pero ahí va. es algo ¿Y nuevo. han visto en los últimos años, ustedes que están en el rap desde hace tiempo, como un crecimiento, digamos, por lo menos en lo que es cuánta gente lo escucha, cuánta gente lo sigue? Sí. Sí. En nuestro caso sí. O sea, me imagino que en su arranque Son no, 10 no, años. nadie era- sabía ni lo que era. En una esquina era un grupito chiquitito. Ahora vos vas a un boliche, cualquier sea el boliche, ves gente rapeando en una ronda ahí. Claro. Eso está bueno. Sí, Eso sí, está bueno. antes no se veía nada. No, fue creciendo salados. Y mucha gente que lo escucha también, ¿no? Sí, Sobre Bueno, todo. de hecho, Es más En fácil correr, escuchar ahora, digo. es mucho más Sí. fácil. Antes Sí. nosotros era cassette, sin disco, Ahora está accesible. rebobinando con la lapicera. Muy accesible. ahora está re accesible. Ahora es un clic y tenés un, Y una además se ha discografía. fomentado por todos lados. Claro, ¿no? vienen los salados, Vienen ¿no? grupos, traen Sí. grupos que mueven gente que quizás gente que no está dentro de la cultura así hip hop neto, pero Claro. como, claro. es- Escucharon un par de temas, le colgó y dicen, claro, bueno, y se- esto y está se bueno. mandan y después capaz que digo, pasan que Muchos abandonan y otros sí. mucho claro, exacto. Sí, obvio, eso mismo te iba a decir Claro. con otras palabras, pero Sí. muchos abandonas y otros siguen. Sí. Y los que siguen por lo general se cuelgan y terminan armando algo, haciendo algo, por lo general. ¿Y hoy en día siguen escuchando en inglés o han cambiado capaz algo también en español? ¿Lo van mezclando con otras Ah, cosas? yo ahora Cosas más escucho, nuevas. a esta altura ya escucho de todo el mundo. todo. Todo, ¿no? Sí, son etapas, ¿no? Hay veces que Igual te no agarrás dejo con escuchar los algo clásicos, ¿no? Te agarras la fisura con te algo agarrás, y le por das de ejemplo, a mí me punta pasa un con mes. Psycho, Igual Psycho yo tengo Real. discos que Psycho escucho Real. de adolescente, los sigo Después escuchando corto. ahora y Claro, sí, Claro. sí. Volvés con otro de repente. Sí, Claro. sí, sí. Achico a un recreo y vuelvo porque. Sí. Pero las cosas nuevas, o mismo los uruguayos, esto que está 235, que también ha agarrado como bastante, buena banda, sí. Sí. bastante, no Sí. sé, Hay difusión. muchas bandas que están sonando bien, muy bien, y digo, nosotros escuchamos de todo. Y tenemos Escuchamos varias también de varias uruguayo. bandas así, creo compañeras, así que a veces salen temas ahí. ¿Cuántas crews hay, por ejemplo, en Montevideo? Ah, ¿Se puede contar no, o ni de...? No, es, Es yo in- creo que es Es muy incalculable, underground pero- el hip hop para contar Digo, eso. Es muy grande ya, ¿no? Claro, no, Si porque fuera comercial te digo 30.000, pero no. Pero claro, Andás a ver, ojalá que andá, sean muchas. andá a contar en cada esquina, ¿no? Eso Claro, es cada difícil de barrio, contar. cada hay rinconcito. muchísimo. Sí. ¿Tienen, Bueno. ¿tienen pensado algún toque de acá a fin de año? Pensado. Pensado ninguno, pero siempre se Siempre arma. agitan uno Casi, sobre casi la siempre fiesta. llaman ahí y algo sale fin de año. Fiesta, lo que sea. Nosotros vamos a todos lados No, y les busca- agradecemos que hayan en venido busca de acá. sonar. ¿no? Les agradecemos, sí, que Muchas hayan gracias. venido acá. Muchas gracias a ustedes. Somos Que aparte nos fanáticos de la Isla Cruz, Sí, lo seguidores. sabemos. Que Vale. hayamos podido además juntar a los tres, ¿no? Porque también Sí. tiene sus Sí. cosas que Ah, hacer sí, y a todo, y veces, la verdad a que veces. Salado. Se De verdad se complica. complica a veces. Sí. Sí. Pero está. Está inquieto, Gracias a ustedes y sabemos que son fan. Y vamos a El seguir adelante. agradecimiento es nuestro. Lo hemos seguido, Para lo que hemos suene seguido. hip hop por una radio así, muy buena idea. Y además compartimos a Green Sound, ¿no? Ni que hablar. Sí, Claro. Ah, sí, claro. Y si no fuera por ustedes, no existiría. Claro, Seguramente. ya lo dijo él. Picaba Dijo la Roger. lana de vidrio. Está grabado. Arrancó todo con la Isla Crew, ¿no? Ah, sí, Después se fue. Está bien. Esto es una gran ramificando. familia. Sí, y bueno, y esperemos que siga creciendo, sin duda. Sin duda. Somos los privilegiados de acá, de tener esta vista también, no solo el estudio Ah, maravilloso. salado, tremendo barrio. Sí. La verdad que sí. Y dentro de, bueno, nosotros, además de compartir el estudio, el barrio, todo lo que sea en el barrio, toques, lo disfrutamos al 100%. Sí, Sabemos que lo estamos con nuestra gente y Y es por amor todo. claro, todo. Sí, igual. Se me ocurre, antes de ir a la pausa, un tema más que es una petición en realidad. Si Bueno, puede dale. salir un temita más antes de la pausa, Muy bien. cualquiera, que tengan pronto. LIC o LIC. Vamos, Tirá LIC, dale. LIC. El himno de la banda que está. déjenme antes Dale, Roger, dale. mandar la respuesta que prometimos de la pregunta y mandar, decirles que en realidad íbamos a tener 2 bloques, no tiene sentido mandar otra pregunta si ya no va a haber un tercero. Edición especial sin cortes de con carpeta hoy. Estuvo lindo, estuvo lindo. Contarles que como estuvo escribiendo Emi a través del Facebook, que el sorteo, digamos, que se va a realizar a partir de los que conteste bien la pregunta que pusimos de la trivia veraniega, va a ser la camiseta del tan afamado Club Montero de Punta Carretas. Ah, qué Queremos, bien. queremos mandar saludos Dios. a la gente del Montero, en especial a su capitán, en este caso Bebo Vázquez, Sí, sí, que Siempre fue nos él el que escucha autorizó, también. aparte de ser un gran escucha, autorizó el premio, así que lo tendremos firmado por todo el plantel, de hecho también. Y ahora que ya prometimos un premio suculento,
vamos a darle tiempo a la gente para que siga respondiendo, por lo menos hasta que termine el programa, ¿no? ¿Les parece? Permitime Después también- armamos un sorteo y en el próximo programa comentamos quién es el que gana. Diego Vázquez, que el viernes que viene, es muy probable lo tengamos acá como invitado, capaz que ya se entrega el premio y todo. Seguramente sí, perfecto. seguramente sí. Vamos a tener a los primos Vázquez. Los primos Vázquez. Es verdad. Qué dupla. Como tuvimos a Rodrigo Vázquez el negro, que sale Joaquín, Nanzo Joaquín, Joaquín, Joaquín. perdón. Rodrigo es el Rodrigo que es el con. Ahí está, perdón. Mucha gente. Recuerden emparentada. entonces que está la pregunta en el Facebook de Con Carpeta Oficial. Tenemos también la mención para la Isla Cruz, lo pueden seguir por el Facebook. Y Green Sounds Uruguay, el estudio donde estamos siempre. Perfecto, nos pueden escribir siempre por ahí para salir al aire y leer sus mensajes. Recordarles antes de irnos que nos vamos a ir con un par de temitas y ya nos vamos, ¿no? Sí. No sé. Veremos después. Bueno, estamos produciendo al aire. Vamos entonces con un par de temitas y vemos qué hacemos, ¿está? Vamos No nos arriba, despedimos, no vamos nos arriba, despedimos. vamos arriba. Vamos a volver.